Ja tere õhtust taas, dobri večer всем любители futsala, tere õhtust siis kõikidele saali jalgpallisõpradele. On algamas 8. vooru viimane kohtumine ja teie ees FC Centurion ja Tallinn Shipyard. Nüüd 3-3 rünnak lööki, aga läheb see löök kaitsesse. Veel lööki ja pall on väravas. Alger Tšumadil viib juhtima järsku Shipyard kolmandaks, aga mängida on veel palju, üle 10 minuti siit veel ja on kohe tagasi, nii et samas minutis Ilja Zelentsov, number 11, 1-1. Nii et numbrimaagia meil jätkub siin. Hästi oli mängitud seal. Jah. Nii et 47 sekundi jooksul 2 väravat. Ja sööt keskel tagasi ja pall ei saa teistama. Nüüd läheb pall kaitsesse. Vai siiski videokordus. Läheme vaatame, aga lõpuks siis geopoliitilistel põhjustel ka Ljubljanasse viidi turniir. Ei miskit. Nii. Lööki ja veel lööki ja ei lähe. Hästi nüüd. Ja nüüd on, kas tuleb palli kaotus? Jääb pall, öeldakse, et viga on. Kukutakse, viga ei ole. Kohtuniku üle vaike, paneb sööta. Vnukov lööb, ei annab tagasi söödu ja ei. Mängitakse nüüd üle. Super võimalus Centurionil. Ja kollane kaart. On võimalus lüüa lööki ja ei. Pall läks ka muidugi väravast mööda, aga igaks juhuks Mittal selle palli endale võttis nüüd keskele, aga sealt kukutakse. Ja pall on väravas kohe teise poole alguses. Edwin Stüff viib 2-1 juhtima ehk Anderott Valgeni. Nüüd kukutakse seal. Kohtunikel on siin mitte kergete, aga nüüd kas tuleb teine? Ei posti! Püür on meil seal erinevatest mängijatest. Oi, kui ilusti mängitud. Ja seis on viigis 2-2. Nii et Sravnjad, shot. Klimenti, Bolderev. Ja Pabjak tegi siis kõik eeltöö ära. Karitsuslöök ilusti lahti mängitud. Tabeliseis hetkel selline, et Shipyardil ja Kootse kompanil 18 punkti ja tagasi, ei ole midagi. 3-2, Edwin Stüff ja 3-2 Deniss Vnukov. Teiselt poolt siis ja Ilja Zelentsov 1-1 ja Klimenti Bolderev viga ja kollane kaart. Ja, võetakse pall vahelt. Stüff kukub ja kas see on 10 meetri karistuslöök? Ja pall on väravas. Kindlalt Alger Tšumadil lööb oma teise ja nüüd nii suur ei ole see vahe olnud. Ja nüüd uus võimalus, pall keskele ja kas nüüd läheb pall väravasse ja ei, Evert Mittal võtab selle palli ja nüüd on siin klaarimist hoki teemasid ka veel. Väravahti tuleb kaitsta, kuigi hokis kaitstakse rohkem. Nii armas sai kollase. Pikk ette, hästi tehnika olemas. Võetakse ette ka, aga ei. Ja see on viga ja see on 10 meetri karistuslöök. Täiesti mõttetu viga. Vatsad sekunda kanssa igre i Maksim Pabjak protiv Everta Mittala. Maksim Pabjak, Evert Mittal. Ja üle! Näpud küll vahele, nurgalöök, aga ei. Ja kõik. Esimene poolaeg lõppes viigiliselt 1-1, aga mängu võidab FC Centurion ja Shipyard saab tabelisse esimese kaotuse ning FC Centurion 6. võidu ning tõuseb jagama pärast 8. vooru Otse kompaniga 18 punktiga esimest teist kohta. Shipyard jätkuvalt 17 punktiga, aga nüüd tabelis langetud 3. kohale ja FC Docker on tabelis 4. 16 punktiga. Tabeli 5. FC Merivälja 14 punkti. Selline on tabeli tipp pärast